بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ar duniya Arkanor báiyain bóinain, imandar, muttaki, mumin, mujahid, onora bála asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, Allah Rabbul Izzot onora bála rakí aiyé de zindigi onora zomín baran. Arkanor hókdar, Arkanor girós, mujahid báiyain beggúnore Allah tabarak wa taala hefzo amanor maze rakók. Onoralla beca beci dua. Ar zedún báiyain de hóbora hóbori tuli aiyór, nizor eradare dóri zahir gorór, nizor fiyara woton Arkanor azadire faibolla buliyóre, nizor fiyara woton Arkanor maze din Islam kaim goríbolla buliyóre, ar nizor fiyara wotonor maze asé nizor mahbub mozlum Rohingya koum. Yar baade onorar beca beci cúkuriya, mozid aró anjam dibolla buliyóre. Allah tabarak wa taala more onorare Arkanor zomi báiyain bóinain, imandar, muttaki, mumin, mujahid beggúnore Allah tuñí kobul gorí lo, Allah beggúnore toufik do. Tómor báiyain, mui diyan ekkán hotá loiyóre onorar hañsé házir óiyum. Rohingya Unity Group or torfóttu hotágin foóñsai dim buli acá gorómor. Mor báiyain, duniyar maze añára agún accílam, baade tirón táikkum. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde, añára fúniyóre age zen mumkin age borir. Aiyó añára báiyor hotágin fúniyóre mumkin age borir buli añí acá gorir. Tóile mor báiyain, yián tui ekkere Bangladec 52 bosóror age ya, ya 52 bosór óiye de eriya. Bangladec án boinné de, de asé ki hoó, 35 lak manúic, 36 lak manúic duniyattú giyé goi hán hoó de. Tóile hítarattú mal hodún nuksan óiye, mal ó bema beci nuksan óiye. Zan zodi 35 lak giyé goi tóile mal hodún nuksan óibo. Tóile mor báiyain báfo. Te híya baade Indiyar maze 4 kuthi manúic de asé rifuji óil. Tóile rifuji óil de manúic inor ki hálot óiye? Háite loite hondilla obáfot tará toklifot accíl. Hoore soore háite loite tará hondilla obáfor maze accíl. Híyar baade añárar Arkanor maze 3 lakor uore manúic rifuji óil Bangladecor báiyain. Tóile hé zamana híba gorib zamana. Beca beci duk damma goríyore sola fore de ekkán thaim. Tóile manúic ine beca beci duk ókkol, toklif ókkol uthái. Mori ó giyé goi 35 lak, 36 lak. Te duk maincór mal ó hótom ói giyé goi. Te hín hal loi de mor báiyain? Pakistan loi, yián Pakistanor suba. Bangladec hoó de yián Pakistanor suba. To Pakistane hoó de ki? Musolman, Musolman. Ítara yó din Islam, Pakistani yó. Tóile Bangladecor Bangali ki ze, tará yó din Islam. Ene 52 bosór agor wakiya ín báiyain. Tóile Musolman báiye Musolman báiye maramari diyaré zodi nizor ekkán zobin thík goitté 35 lak, 36 lak manúic duniyattú zagói foijjé de óile, hítarar mal ó hótom ói giyé de óile, tóile 4 kuthi manúic de asé rifuji ówa foijjé de óile, Arkanor maze ó 3-4 lak manúic rifuji ówa foijjé de óile. Ela aiyó mor báiyain, tóile e Bangaliye honódin tará yián no fúnilam de. Mani, añára zobinottú añára fissá zaiyum, añára zobin eri añára dáiyum moi, añára zobin añárattú de asé no lagibó, añára zobin añára ki goittám, mari féler, mori zai fore, zan hótom ói zagói, mal hótom ói zagói, rifuji boni zagói, dorbodor ói zagói fore. E hotá mor báiyain honó uggwá Bangali zubanottú hotá hín no fúni. Tóile ar manúic ze manúic mori giyé goi, manúic inor jonnotor honó geranti asé né? Ze tonama zulum gorí faijje Pakistani, tamam zulum e Bangali uore goijjé de. Tóile Pakistani yó moijjé kessú. Te Pakistani moijjé de hín, Bangali moijjé de hín, báiye báiye maramari diyaré, zar hók kanti alok óibolla buliyaré, éçe zodi ettór maramari óiye de duniyar maze honó rekod nai de, ettór maramari óiye de híyan, edúggo manúic moijjé de híyan. Aiyédde zindigir mazé yó edúggo manúic moribó né no moribó hín Allah behétor zane. Lekin giyói de guzori giyói de zomanar mazé aijja lóti eto boro mamela ar no. Tóile mor báiyain, bosóror bútore tará azad goijjé. Ehón tarár hókumot. UN or membar, duniyar muúntu tará házir. Tóile elaiyó ziyán Aljazair buli hoó, Faransáttu alok óiye. 10.5 lak manúic duniyattú giyégoi. Hé duggúa maincór jan mal hótom ói giyói, jan hótom ói giyói. Te héçe aró oinno buraiyó no sole né, Pakistani zeilla Bangaliré goijjé, héilla buraiyó ki no sole né? Solle. Tóile mor báiyain, ekkán zobin nizor kobzar mazé aikké, nizor hókumotot aikké, nizottú din motafe salai faittí, nizor koumoré bañsai faittí. Tóile zobinor azadilla becá beci de asé jan mal kurbani gorá foré, thaim kurbani gorá foré. Becá beci manúicor de asé nozoriya gom ówa foré, mon thík ówa foré mor báiyain. Yiáñra zubane dhila hoi, monor mazé ar dhila. Zubane dhila hoi, hítar dilor mazé cóit goródde híyan ar dhila. Te añárar nozor hóraf. Allah tabarak wa taala mon buzíbore don de de mor báiyain. Tóile añárar mon zodi hóraf ódde óile, añárar nozoriya hóraf ódde óile, añárar buzá zodi golot ódde óile, honó din añára Arkanor zobinor giróth ói no faijjum mor báiyain. Allah tabarak wa taala mon buzí de asé don de de mor báiyain. E hotá yián añárattú buzí fara foribó. Elaiyó Amerika ziyán Bortaniyattú alok óiye, ehón fura duniyar sufar, fura duniyar uggwá tháfa olar. E Amerika Bortaniyattú alok óiye de, 4.5 lak pablik mori giyói, jane male hótom ói giyói, 73,000 fouji de asé duniyattú hótom ói giyói. Aijja héngorí Bortaniya boinne de mor báiyain. Tin añárattú buzí fara foribó. Te ehón añára buzí de hondilla marer kiyá, refuji kiyá ówa forer, dáiyum boi. Marer kiyá, morer kiyá, refuji kiyá ói no farir, refuji ói zaiyum boi, dáiyum boi. Báiyain, híyan naiya. Añárattú nozor hóraf. Añárar monor bútore ar dhila. Uottú sola sola goilleyó dilor bútore hon dhila. Dengóijja bangóijja, fangóijja añára hoi no farim. Suru gorí hoóde añára Bangla zaiyóre táikkum ói. Hodiya. Ar ki hoóde? Thailenor doijjat goli zaiyum ói. Baade Indonesiar mazé de asé ki nam hoó, añára de asé but mari diyum ói. Ítara añárar mosola hól gorí. Saiya. Te ar ki hoóde? Añára hoóde gunda boni zaiyum ói. Tau asé tiañ foicá háli sulai salai loi félaiyum. Baade, nauzubillah min zalik. Baade nicá zena, tabbegiri, zetó dhilla hór ói asé, hoóde hín hoóde goríyum. Ó báiyain, ín dhoóñr golot buzá, dhoóñr golot buzá. Elaiyó añárar de asé ki nam hoó, Arakan Rohingya Salvation Army. Tóile mor báiyain, añárar leader in chief janab Hafez Atullah sáb, hafizahullah bora. Allah tabarak wa taala añárar amir muhtaram Hafez Atullah sábor hayator mazé, rizikor mazé, sehetor mazé kúb beci borkot douk. Insán de mazé kúb beci borkot douk. Duniyar dahár duniyar mazé Allah ibáre kamiyab gorouk, ibár fúañti zedún jane de male teye nizor nizor hók olla bilare. Jami mumin muttaki báiyain mujahid beggúnor Allah tabarak wa taala hayator mazé, rizikor mazé, sehetor mazé kúb beci borkot douk. Hár woktor mazé fakka imanor sáte Allar muhábbot mazé, Allar Rosulor muhábbot mazé, Allar dinor muhábbot mazé jane male thaim loiyaré sábet tákibolla Allah tabarak wa taala more, mor fura koumor bái boin beggúnore toufik douk. Mor báiyain, ham beci kimoti ham. Añárattú buzón no óiye de kiyólla hoór né? Kiyólla añára jan mal kurbani gorí no. Te Allaye tuáñre muúmikká nizaiyaré hotá ki fúnaibo de, tuñí bálar erada asé de tolla. Tuñí bálar fúañti añçodde, tuñí bála ham goródde, hín Allaye saáir. No buzó? Honó din añárar ekkán kér mor báiyain e hókor jomaate nuksani goríbo de híyan nái. Kiyólla nize baze moidanot hókor jomaator lidar, nize baze moidanot hókor jomaator Zetukkún báiyain asé nize baze moidanot. Tóile hítara loi oinno manúic moidan sára hítara loi asán zobin bec kom. Tóile ze zobin zuraiyé, híte zobin híyan besi nofaré, híte zobin híyanor mazé honókiyóre uiththó nodé. Bettí gairot táke, hímmot táke, jozba táke. Zodi zobin híyan ar zone miras faiyé dé óile, fuare honókiyóre miras di féla foittó dé óile, e manúic híbaye besi félaibo, híbaye nuksan gorí félaibo, híbattí sisiyanor kimot no tákibo. Kiyólla híbaye no zura de hítolla. Añára decór mazé hoóde uwá hoóde bafor dine gamsá loi, hoóde zuta huñsér. Biyani híbari ducmon loi, biri ducmonor fáñdat fori, decán ducmonore di félaibo. Hotá buzó né de? Tóu bái kiyólla, zibá moidanot tái larái goríyaré, nizor gám diyaré, lou diyaré, nizor sukór faní diyaré, zibá dec banaiye híba kiyá, kiyamotor fozoror dino ham gorí nofaribó, nogoríbo. Hotá buzó né de? Toóu tolla buli añárar age age giyé de party ókkol, ítarar nozoriya, hóraf nozoriya, ítarar buzá golot nozoriya, moidani ham, dini ham, koumi ham, kessú no. Zirur mazé roi giyói. Óde London zair, Amerika zair, fálana zair, dosana zair, añára buzar giyói hoóir goi. No buzó, bana bodoba loiyaré zadduwa. Honó aththó aththá nai, honó sobut nai. Tóile, mor báiyain, sobut sára zodi tuñí mamala goró dé óileyo, tuáñr mamala omra ommo ói no faribá, fas ói no faribá. Tóile elaiyó mor báiyain, tin kisímma maincór zoriya nizor zobin hótom ói zagói. Tin kisímma maincór zoriya nizor koum duniyaittú hótom ói zagói. Tin kisímma maincór zoriya din Islam duniyaittú hótom ói zagói. Awwal nomboror mazé zibá mukoddima lidar buli hoó, híbar zodi nozor hóraf ói dé óile, híba zodi din no buzé dé óile, híba Kuran hádis mutabek no solé dé óile, híbar bútore ki mosolot óiye ze? Gumrahi mosolot ói giyói. Híba ar bála rasta no dekér. Híba sukór mazé háil fori giyói. Tóile dui nomboror mazé ze koumor foicá ola bofil ói zagói. No buzó mor báiyain? Am maincóre kotol gorér, furai der, eén gorér, eén gorér, zeto dhilla zulum asé beggín gorér. Lekin koumor foicá ola híba no deké fán óiyaré, ar miká saáriye. Kiyólla? Híbattú hál átiyar kini diya foribó buliyaré. Híbattú ham yiánor mazé córik ówa foribó buliyaré. Híbare maincé sini de duñi di zaiyaré thiañ magibó buli. Híba doijjar hañsat zai, dase luwari duwa. Ó mor báiyain, kiyólla? Ín nozor hóraf lidaror hotá onorare hoilam diya. Héndilla uggúa manúic, beca beci kom manúic. Lekin manúic íbaye jihad ki jinis no buzé. Manúic beci kom manúic. Manúic íbaye laráire fosón no goré. Manúic beca beci kom manúic. Nojuwan manúic, demak ola manúic, akól ola manúic, tuañgor manúic, gaa guttura asé de manúic. Mogor manúic íbaye jihad dei no fare. Jihador honó hissá no lo. No janot asé, no malot asé. Kessút nai. Tóile manúic íba ki ze? Manúic íba gumrah leisor mazé mor báiyain. Begairotor leisor mazé mor báiyain. Tó begairotor maincór zoriya honódin koum azad no óibo, din baki no tákibo, tóile zobinor azadi loi no faribá. Tóile mor báiyain, beca beci dorhari, aham ciz óilde himmot, gairot, baade ki nam hoó, jozba. Tó ze maincóttu jozba nai, híba mora manúic. Masalan, soóya, bol kélaite uiththé, duwa forik. Fílor mazé zaiyaré bol kélaibar thaimor mazé tuñí gasót dóilla ói tiyari óile, tuñí peliyar manúic, himmot asé de manúic, gom manúic, tuáñre loiyé duwa peliyar buli hoi. Tóile tuñí fílor fúañr mazé zai tiyari óile, uitará kéñsiyaré bol mari no dibo. Ére kiyólla gasót dóilla mora manúic uggúa tiyari ehón hoiyaré. Te yá yó mor báiyain, añára fílottí dát goi diya. Laráir fílor mazé Allaye ze Siratul Mustakim añáráre diyé, Siratul Mustakimor dase añára kamiyabittí añára dát goi di. Ki hoi? marer bili hoi, furai der bili hoi aré. Bangali ókkole hotá hín hoiyé né, Al Jazairi hotá hín hoiyé né, Ameriki ókkole hotá hín hoiyé né, furai der, añára bodari no farir, hétolla añára dari goi de, hotá hín hoiyé né ze? No hoto. Toi añárattú kiyólla furai kiyá der, mari kiyá feler, burai kiyá gorer, baade guli kiyá marer, dai zaiyum mui. Ó báiyain, ibá óilde beca beci begairot maincór alfaz huruf, begairot maincór dase ham. Tuñí hámaha muror bútore tuaiyaré añárar leader in chief Háfez Ataullah sáfore zai onor bái tuiyaré tuñí ódde tará zin gorer hín goró goi. Allaye tuáñre hámaha kobul goríbo. Yá tuñí hínor dháke no zodde óile, deiya no farodde óile, tóile Allah pake tuáñre taráre deháibo né. Tuñí tarár fúañti ham gorí faribá né? No faribá to. Ehón tolla bili mor muhtaram báiyain, añáráre Allaye buzíbolla toufik douk. Beca beci zan malor kurbanir thaim aiccé. Añára zan maloré e bokil manúicor dóilla gorí sibi sibi dóri dóile, hín hánnak nili zaibói goi. Te híndilla añára dase zibá buzdili asé, gom no buzé, hóraf no buzé, hóraf hóraf hoódde batel, hók hoódde bateloré forók no goré. Hotá hoitó tal gorí hoó. Lekin hók batel kessú no siné. Buzdil manúic, buzdil manúic, Kuran no buzé, hádis no buzé, buzdil lidar. Te buzdil lidar híba zoriya koum dhufi zaibói de baade, koum uçíyaré sázon no óibo. Héndilla koumor bútore zodi bokil manúic táke de óile, tuáñgor foicáwala bokil manúic íni, ze koumor bútore genocide salu gorí diyé Mog Borma terrorist dinúa miliyaré 80 bosór foijjonto. Te hé koumottú self defense gorón nan, zan bañsón nan fore zai. E nizor zan mal bañsaibólla maa boinndore hefazot ma rakíbo bolla. Koumor foicáwala bokile zodi dhála dhála thiañ dháli no de óile, tuñí hála thiañ hoçé faiba? Te koumor bútore zodi bec bokil manúic táke de óile, manúic íba yó hálakotor rasta mazé. Héndilla koumor bútore zin dhuáñ fúli giyé goi, imane gothgothar, yá lobe faldar, héndilla sobab zuan ókkol zettór mazé nizor ham no goríbo, Allah tabaraka wa taala hé sobaboré yó ki gorí félaibo ze? Fana gorí félaibo, mor báiyain. Ehón tolla Allah diya mal, Allah diya zan, Allah diya de háyate zindigi, yíanoré dase kodor gorí mumika age baríbolla Allah tabaraka wa taala mor onorá toufik douk. To mor báiyain, koumor sobab, koumor zuan, koumor mustakbel, nozuan ókkol zodi begairot de óile, kiyá yó Allar ducmon, nobir ducmon, Islam dinor ducmon, muminor ducmon. E Mog Bormar terrorist ókkol tuáñr sinar uore uçíyaré tuáñre dase búta suri mara dóribo. Kiyólla? Hín gumra ókkol hedayotor rasta no aiyér, ítara gumra lainor mazé. Ehón tolla bili ar mor báiyain, Allah tabaraka wa taala mor onoráre gumra ittí, bokila ittí, héndilla buzdil ittí, héndilla dase ki nam hoó, begairot ittí hefazot goró mor báiyain. Begairoti, buzdili, bokilai, ei tinnán jinis beci hóraf jinis. Híyar baade ar tinnán jinis beca beci dorhari óiye añárattú ehón. Ki ze?